Diosito, ¿por qué me castigas de esta manera? Hola, quisiera un café grande y un emparedado de jamón. Perfecto, ¿le gustaría algo más? ¿Es en serio? ¿Perdona? Discúlpame, no compraré nada, olvidé mi cartera en el auto. Apenas está empezando el día y ya me empiezas a molestar. Hey señorita, ¿podría ayudarnos comprando una rata? Estamos intentando acabar con el maltrato animal. No, gracias, estoy bien. Señorita, póngase la mano en el corazón, si nadie las compra serán sacrificadas. Pensándolo bien, sí me gustaría. Amiga, ¿ya compraste tu entrada para el concierto? Qué bueno que me lo recuerdas, lo había olvidado. Deberías apurarte, no vaya a ser que te quedes sin entrada. Hola, quisiera comprar una entrada VIP para el concierto de Justin Bieber. Serían $250. Jódete, igual lo compraré. Gracias, aquí tiene.